Usiɣ lmeṣbaḥ wali-yi-d, di ṭṭlam aṭas ay teǧǧiḍ. Ul-inek ɣas ssaki-t-id, la yettmettat ur teẓriḍ. D anaba-k fell-i, err-itt-id, err-itt-id, ma ulac ay yenɣ usemmiḍ, ma ulac ay yenɣ usemmiḍ, ma ulac ay yenɣ usemmiḍ. D nekkini i k-id-yurwen, d keččini i d-iṛebban. Fkiɣ-ak lerẓeq d ulawen, d aberrani i iɛebban. Qqimen ifassen-ik d ilmawen, qqimen ifassen-ik d ilmawen. Truḥ-as taẓart tettummaẓ, truḥ-as taẓart tettummaẓ. Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer dagi ar tfaska n tduklit n Iwaḍiyen dagi deg Iwaḍiyen. Nekk s yisem-iw Samia Mukaḥ seg Bni Geɣran, d tamedyazt u d taɣennayt, xeddmeɣ chant traditionnel. Ad wen-d-iniɣ acu ad d-nini ɣef tǧeḥlit n Iwaḍiyen. Iḥeṭṭer zik-nni. Taqendurt n Leqbayel Iwaḍiyen ur tezmir ara ad teɣli. Ur teɣli ass-a, ur teɣli azekka. Ssarameɣ lǧil-agi ad tt-id-yaf lǧil n lǧil. Uzekka ad teqqim kan akka i lebda. Yes-s tetteddu teslit, ad d-tagem teslit yes-s, ṣṣbuḥ n teslit daɣen yes-s akkenni, d taqendurt d-ǧǧan lejdud, ad teqqim kan akka d tanaṣlit. D tadaxlit, d tanaṣlit, mer nettat ur tetteffeɣ ara irkelli ɣer tmura. Hati, mebla ma ttuɣ akkelli, kul la région di tmura n Leqbayel s lqima-is. Nekk ḥemmleɣ akkelli tmura n Leqbayel. U mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ kul wigad imuḍan ihelken ccfa, ad d-iniɣ i Massa Farida, ad s-ifk Rebbi ddwa u ccfa, ncallah. Texdem l'opération, atan s lehlak-is tusa-d, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Fell-awen, ɛeslama-nwen, ar dagi ɣur-neɣ tɣiwant Iwaḍiyen, nprésenti tijiḥit Iwaḍiyen, cinquième festival. Ad tt-nexdem. Ncallah tin ad tt-yawin kulci mebṛuk fell-as. Nprésenti Iwaḍiyen yakkelli. Nekkini d targant d'origine, mi nezdeɣ dagi deg Iwaḍiyen. Ad sellmeɣ yakk ɣef leḥbab yakkelli, tikad akk i d-iyi-ɛawnen yakkelli. Aṭas, aṭas, mbiɣir ma ttuɣ l'atelier n Nisa n Ḥmed Cayeb. Ɛawnen-aneɣ mliḥ. Ṣaḥit. Bon, axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Dagi aql-aɣ deg Iwaḍiyen, nekkini d Ǧamila Qasimi, neɣ d Waddu. Nusa-d ar festival-agi, tijiḥlit Iwaḍiyen. C'est un concours. Enfin, tijiḥlit ta d yiwet tamezwarut, tin i tt-yewwin mebṛuk ɛliha. Axeddim, taqendurt Iwaḍiyen, les derniers temps-agi, axeddim, enfin, lḥemdullah ɛla kulli ḥal, meɛna c'est corona, ḥirak, acki kulli yenqes cwiya. Tura atan lḥemdullah ça reprend. Aql-aɣ haki xedmen l'exposition-agi tajdidt, yeɛni nuɣal-d la septième fois, waqila. Umbeɛd, tura aql-aɣ nexposi dagi deg acḥal akud-nneɣ, 25 neɣ 27 couturières. Aṭas les modèles i d-yeffɣen, tijiḥlit ur teqqim d tijiḥlit toujours. Umeɛna llant les modèles tijdidin i d-itteffɣen. La daɣen tigi d-ittaken ccbiha, nettexlaḍ. Nettexlaḍ Iwaḍiyen akked Gergari, akked Iguli. La daɣen la broderie, ama daɣen llant tina tleḥḥu s waṭas, ɣlayet cwiya, meɛna tleḥḥu. Akka, la sqafi, Iwaḍiyen, meɛna tagi les simples, axaṭer tin chargée, nekkat ar concours. Tagi saya, malen akkagi. Simple. Mais tagi tijiḥlit. Tagi la tchargée mliḥ. Ama Mass Smaɛil Belḥamna, président de la commission sociale, culture, waqf, jeunesse, sport et la PO Tizi Ouzou. Donc, ass-agi nruḥ-d ar dagi, ar tɣiwant Iwaḍiyen, i wakken ad neḥḍer l'ouverture n tezrigt tis xemsa n tjiḥlit Iwaḍiyen, neɣ taqendurt Iwaḍiyen. Donc, ayen nwala leqdic-agi d-ihegga usqamu aɣiwan n tɣiwant n Iwaḍiyen s lemɛawna n usqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, i wakken ad seḥbiber ɣef tjaddit, ad seḥbiber ɣef tqendurt n tmurt n Leqbayel, ɣef tjaḥlit notamment tijaḥlit Iwaḍiyen. Xaṭer akken neẓra taqendurt n tmeṭṭut d tigejdit, tameṭṭut n Leqbayel, tameṭṭut d tigejdit d lḥerma, d tamusni, d ttrebga. Donc, ilaq ad nḥareb ɣef umezruy-nneɣ, ɣef wayen i d-ǧǧan lejdud, ama d taqendurt, ama d abernus, ama ayen ɛnan akk ar tgemmi s umata. Donc, ass-agi, ad neckeṛ akk les artisans-agi i yuraren, neɣ i yufraren dagi di tezrigt-agi. Ncallah ad sɛeddin 5 yyam n wussan yelhan. Ncallah ad zenzen lproduit-nsen. Ncallah ad ilint tezrigin daɣen nniḍen ama tigi s umata di tgemmi. Ncallah ad d-nuɣal aseggas nniḍen ad d-naf tameɣra ay yilin d taɣelnawt, ad d-jemɛent akk les wilayas nniḍen. Kul yiwet ad tefk taqendurt, chaque région, i wakken ad nissin amezruy n chaque taɣiwant neɣ amezruy n chaque lwilaya deg uḥric-agi n tgemmi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Ḥasan Argrak, élu à l'Assemblée populaire de wilaya de Tizi Ouzou, usqamu aɣerfan n lwilaya. Ad kemmleɣ kan ɣef wayen i d-yenna gma-tneɣ Smaɛil Ben Ḥemla, le président de la commission sociale, jeunesse, waqf et culture, sport de la PO de Tizi Ouzou. Nekkni s usqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Ouzou, sur orientation de monsieur le président de la PO, Mohamed Kalabac, am akken i d-iger tiɣri-ines di la conférence de presse iɛeddan ixeddem, anda i d-yenna ad yefk akk azal i tɣiwanin n lwilaya n Tizi Ouzou, axaṭer yal taɣiwant s uḥric-ines, yal taɣiwant s les traditions-ines. Taqendurt Iwaḍiyen d ass-agi d taqendurt imucaɛen, d taqendurt yettwassnen akk à travers le monde. On aimerait bien que le festival-agi ad yuɣal, ncallah, un festival international. U tajmilt tameqqrant ay yuɣalen i iɛeggalen n tɣiwant i d-iheggan leqdic-agi, i les associations yellan dagi di tɣiwant Iwaḍiyen, afud igerrzen, ad ten-iwefeq Rebbi, ncallah. Et c'est une façon de passer le message i tlemẓiyin i d-yettenkaren i wakken ad ḥarbent ɣef yidles amaziɣ azzayri. Azul fell-awen, asyama-inek ar dagini. Nekkini d Wiza Zara, ma la robe kabyle. À chaque fois ttparticipiɣ di l'édition-agi la robe kabyle. Voilà. Ad ttxiḍiɣ tijaḥlit-agi Iwaḍiyen. Normalement tettwassen partout. D acu ama mačči d ayen ad présentiɣ nekkini. Taqendurt Iwaḍiyen tettwassen. Et voilà, ad ttxiḍi un peu tout. Donc, bon, faut moderniser cwiya lḥala. À chaque fois nettmodifie des robes akkagi. Mais la tijaḥlit Iwaḍiyen ad teqqim toujours d tijaḥlit Iwaḍiyen. Isem-ik Sɛdiya Ɛemrani, yemma d taxeggaḍt, Ḥuriya. Taddart-agi akken ad nparticipi di lfestival-agi n tjaḥlit Iwaḍiyen. Tura tijaḥlit Iwaḍiyen d taqendurt ttrusunt merra ma tiyawin ma zewǧent. Tura ncallah ad teqqim akkagi. À chaque, ncallah, ad tt-neḥyu. À chaque aseggas ncallah ad nexdem akkagi, akken ad d-tuɣal akken tella zik. Tura, Nahi Ḥuriya tesɛa taḥanut di l'entrée n la rue Bibane. Iwaḍiyen, ma ur tt-tersi ara tessiyit di sfɛegga, mačči d tisiyit. Ɣur-neɣ mačči d tisiyit, di Leqbayel. Bon, nekkini présentiɣ iman-iw, Ṭalib Cabḥa, xeddmeɣ la robe kabyle deg Iwaḍiyen. Ad s-iniɣ i lmir Iwaḍiyen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-yeɛreḍ le festival-agi la robe kabyle, ad nexdem l'exposition n tjaḥlit Iwaḍiyen. En même temps daɣen-nni, niwi-d la robe-nneɣ, twalin lɣaci, ma yella win umi yeɛǧeb umudil, s t-nexdem, ma yella win yeɛǧeb lḥaǧa ɣer tiyaḍ. Akka, safi nezmer yiwen ad ɣ-d-ixdem la commande, nettxiḍi teslatin, nettxiḍi akk les robes de maison, les robes simples, akka timɣarin, l'atelier deg Iwaḍiyen, la rue Buxentar Ɛli, lliɣ xeddmeɣ dagi di la cité-agi, en face Docteur Major. Mbeɛd Mbeɛd aql-i deg ubrid-inna wayeḍ-nni kan, juste en face, cwiya kan ar lecɣal. Acu ara d-iniɣ daɣen, je remercie yakk la mairie Iwaḍiyen ɣef annect-agi, ɣef le festival-agi xedmen, parce que nesɛedda 2 ans corona, ur nexdim ara, ixuṣ uxeddim, ixuṣ les commandes. Mais tura, mi kan nexdem akkagi tijeḥlit-agi Iwaḍiyen, ncallah ad d-yuɣal uxeddim am zik. Ad nuɣal ad nexdem am zik-nni kan, akka, ad d-iniɣ merci i keččini la chaîne-agi i d-yusan akkagi. Merci i Ḥayat Ḥalil, tusa-d tɛawen-iyi am weltma. Xal weltma tɛawen-iyi, ufiɣ-tt à côté-inu, ṣafi, testeqsi-d taɛkemt. Ncallah ad nréussi daɣen les festivals-agi. Donc, c'est monsieur Ftat, donc je représente le CFPA des Ouadéa, donc le centre de formation professionnelle Ouadéa. Donc, je suis un adjoint technique et pédagogique dagi. Donc, ass-agi nusa-d, on a répondu à l'invitation-agi, la mairie, donc, il y a une cinquième édition, tijeḥlit Iwaḍiyen. Donc, akken tettwalim, donc, nesɛa un stand, donc, d'exposition dagi, nesɛa di berra-agi un stand d'information. Donc, nekkni tura, notre objectif dagi, c'est donc ad d-nawi, c'est-à-dire ad nefk l'information i wigad i s'intéressent ad xedmen le stage. Donc, toutes catégories. Donc, nesɛa plusieurs modes de formation, apprentissage, nesɛa résidentiel, nesɛa l'offre, donc, de formation, elle est variée. Lḥemdullah. Donc, wigad ad d-yasen dagi, nesɛa, c'est-à-dire, ad sen-nproposer, wa ad walin, ad tettwalim akk dagi, d ayen xedmen les stagiaires s ifassen-nsen. C'est-à-dire, wagi, c'est le produit du stagiaire. Donc, tameṭṭut ara d-ikecmen neɣ taqcict qui s'intéresse, par exemple, à la couture, ad twali akka tijeḥlit Iwaḍiyen xedmen les stagiaires, comme c'est encourageant. C'est-à-dire, au bout de la formation-ines, elle peut quand même teffeɣ, ad tesɛa, comme ad tesɛa ṣṣenɛa, ad tesɛa le métier deg ifassen-is. Voilà, dans l'ensemble, j'espère que, inchallah, ad réussir la cinquième édition-agi. On remercie les autorités, bon, locales, qui ont organisé cette édition. يعطيكم الصحة. Ma tebɣiḍ ad k-présenter les trucs-agi, d acu-ten irkelli? Merḥba yes-wen. Nekkini d Linda, dagi taɣiwant Iwaḍiyen. Dagi n la ville Iwaḍiyen i zedɣeɣ. Bon, ass-agi d ass i ara d-neḥyu taqendurt neɣ tijeḥlit Iwaḍiyen. Tijeḥlit taqdimt, tijeḥlit d tin d-nufa ɣer lejdud-nneɣ, nmekker-itt-id si lejdud-nneɣ, amek akken i qqaren, d taɣawsa taqburt. Mais ass-agi tuɣal tedéveloppi, tuɣal tusa-d s wudem ajdid i d-tusa tjeḥlit Iwaḍiyen, aql-aneɣ en 2022, mais rien que toujours neṭṭef di lḥaǧa-nni n zik. Même si tusa-d tjeḥlit si lejdud-nneɣ, aql-aneɣ nettkemmil-itt, nettdéveloppi-tt, nmegger-itt-id, wa imegger-itt-id ar jida-s, wa imegger-itt-id ar tyemmat. Ma nudder-d tajeḥlit Iwaḍiyen, nudder-d tayemmat, nudder-d tajaddit, nudder-d la culture, neɣ une beauté n zik, lḥaǧa taqdimt i d-niwi ass-agi. Lḥaǧa, ncallah ya Rebbi, ad tkemmel toujours tettdéveloppi, parce que amek i k-qqaren, ini-yi-d ansi d-tekkiḍ, ad k-iniɣ ansi tedduḍ. Amdan ma yettu ansi d-yekka, ur iẓri ara aniɣer i iteddu. Ass-agi, lḥemdullah, d lḥaǧa, c'est un festival i d-yusan, afud wis xemsa, le festival n tjeḥlit Iwaḍiyen. D lḥaǧa i tesɛa tɣiwant-agi, s wacu meɛrufet, ama dagi di la wilaya n Tizi Wezzu, ama d'autres wilayas, ma d-tadreḍ tawaḍit neɣ tijeḥlit Iwaḍiyen, signifie tissit, signifie lḥaǧa traditionnelle n llebsa taqdimt. Akka, même si mačči akkagi i tella zik tjeḥlit Iwaḍiyen, tella s lḥaǧa taqdimt, umi neqqar tura tijeḥlit n jida, taqendurt n jida, mais ass-agi tusa-d avec d'autres modèles, lḥaǧa tajdidt, s zagzag ajdid, s lḥaǧa n leḥrir. À chaque fois, nettkemmil, nettdéveloppi taqendurt-agi. Ncallah, pourquoi pas, mačči ad teqqim dagi kan deg Iwaḍiyen. Ayɣer ala, ad tt-nessufeɣ ɣer d'autres, amek akka i teffeɣ ɣer les wilayas tiyaḍnin, i nezmer ad tt-nessiweḍ ɣer tmura n ddunit, ɣer tɣemmar n ddunit merra. Et merci bien, mi d-tusam ar dagi. Anṣuf yes-wen une autre fois. Merḥba yes-wen. Ncallah mačči dagi kan ara neqqim. Ncallah ad ndéveloppi lecɣal-agi autre chose. Afud igerrzen, ama kunwi d-yerzan ɣur-neɣ, ama wigad-agi i ixedmen l'exposition dagi. Ncallah yal aseggas ad yili akkagi, pourquoi pas ad ilin d'autres choses, ncallah ya Rebbi.